l'entrée de jeu, nous aimerons aussi dire à la fin, nous allons avoir un moment de prière. Et comme nous l'avons dit qu'aujourd'hui, nous serons des prophètes de notre propre vie afin que nous puissions matérialiser les promesses de Dieu dans nos vies pour cette année 2022. Alors, nous sommes dans le livre de 1 roi, le verset 18. Je vais prendre la Bible pour 1 roi, le verset 18. Le chapitre 42, je vais lire pour nous tous. Le chapitre 42, nous voici. Alors, il est dit ceci, je commence. Akab alla manger et boire tandis qu'Élie montait vers le sommet du mont Carmel où il se prosternait jusqu'à terre, le visage le genou. Attendez un instant que je me retrouve. Voilà. Comme le disait, il s'est fait un bruit qui annonce, Élie qui dit à Akab qui s'est fait un bruit qui annonce la pluie. Sur ce, nous allons bon, je vais lire la version seulement. Il est dit ceci. À la 7e, le serviteur annonça, je vois venir un petit nuage qui s'élève de la mer et il n'est plus grand que la main d'un homme. Alors il ordonna, va dire à Akab, dépêche-toi d'atteler ton char et de rentrer chez toi, sinon la pluie te bloquera. Là, je suis sur la version semeur, mais la version Louis II dit, car il s'est fait un bruit qui annonce la pluie. Alors, en entrée de jeu, nous sommes dans une époque où Israël vit dans l'apostasie. Bon, pour mieux comprendre, nous sommes dans une époque où Israël vit dans l'apostasie. L'apostasie qui est le fait de régner la foi en l'Éternel, en Dieu. Et dans le fait qu'ils vivaient dans l'apostasie, ils passaient leur temps à vivre en idolâtre. Ça veut dire qu'ils étaient là, ils passaient leur temps à prier Baal et Astarté. Baal, c'est le dieu qui bénit, si on peut le dire comme ça, d'après eux. Et puis Astarté, c'est la déesse de la fécondité. C'est comme ça que les peuples d'Israël est tombé dans l'apostasie qui est le fait de renier la foi en Dieu. Et j'aimerais dire une chose. Les peuples d'Israël, s'ils se retrouvent dans l'apostasie, en reniant leur foi, c'est dû au fait que les leaders qui étaient les rois d'autrefois, ont fait alliance avec d'autres peuples, de fois en contractant un mariage et autres, qui, en faisant cette alliance, leur poussaient à aussi adopter les cultures de ce peuple. Alors, je vais dire aux dirigeants responsables qu'au-dessus de leurs épaules, ils sont porteurs des responsabilités. Et parmi l'une d'elles, c'est de diriger le peuple et de les garder sur le droit chemin. Le peuple se trouve dans l'idolâtrie imposée par leur alliance. Nous sommes dans le livre de Psaume. Le psaume 133, le verset 2 nous rapporte cette image qui est dit que l'huile, c'est comme l'huile qui coule précieuse répandue sur la tête d'Aaron, descend sur la barbe d'Aaron qui descend sur le bord de son vêtement. Alors l'huile précieuse dont il s'agit, c'est ceux qui accompagnent les responsables ou leaders, sachant qu'Aaron était le souverain sacrificateur. Si ces derniers ne se consacraient pas à garder le peuple sur le droit chemin, ou mènent une vie cachée, ceux qui se retrouvent sous son mentoring vont subir les attaques ou même la possession de l'esprit qu'entretient les leaders. Élie, qui est le prophète envoyé par l'Éternel pour changer les mauvaises habitudes du peuple, commence d'abord par arrêter la pluie. Sur le pays, nous savons tous que lorsque l'on parle dans la Bible de la pluie, c'est l'image même de la bénédiction. Lorsque l'Éternel veut bénir son peuple,
dans la Bible, lorsque nous lisons, surtout dans l'Ancien Testament, c'est l'image claire établie par rapport à la bénédiction. Je vais avec nous lire quelques passages bibliques qui démontrent, qui confirment que la pluie est synonyme de la bénédiction. Nous sommes dans Deutéronome, le chapitre 11, le verset 14 à 15, il est dit: je donnerai à votre pays la pluie en son temps, la pluie de la première et de l'arrière-saison, et tu recueilleras ton blé, ton mou et ton huile. Je mettrai aussi dans tes champs de l'herbe pour ton bétail, et tu mangeras et te rassasieras. Lévitique 26, le verset 4, il est dit: je vous enverrai des pluies en leur saison, la terre donnera ses produits, et les arbres de champs donneront les fruits. Ézéchiel 34, le verset 26 nous dit: je ferai d'eux et des environs de ma colline et seront des pluies de bénédiction. Joël 2, 3, il est dit: et vous, enfants de Sion, soyez dans l'allégresse et réjouissez-vous en l'Éternel votre Dieu, car il vous donnera la pluie de la première et de l'arrière-saison comme autrefois. Ces versets repris nous démontrent en fait que la Bible marque une instance sur la pluie comme signe de bénédiction de l'Éternel sur la terre. Surtout que l'Éternel nous a demandé depuis le jardin d'Éden de cultiver la terre. Or, la terre a besoin de la pluie afin que l'acte que l'homme produit en cultivant puisse donner les résultats. Nous avons quelques points, 7 points que nous avons choisis afin de démontrer les signes visibles de la bénédiction, les signes distinctifs et visibles de la bénédiction. Nous avons le premier point, nous avons la visitation. Lorsque l'Éternel se décide de bénir son peuple, de bénir une nation, de bénir une famille, de bénir une personne, l'Éternel vient d'abord visiter la personne. Il peut venir visiter la personne au travers d'un prophète, il peut visiter la personne au travers d'un serviteur de Dieu, il peut visiter la personne au travers d'un songe et lui dire. Je prends un exemple. Lorsque Dieu se décide de faire de David roi d'Israël, il envoie le prophète Samuel afin d'aller dans la maison de son père pour rencontrer David. Lorsque Dieu décide de bénir Abraham, il lui apparaît en songe et lui dit: je suis le Dieu qui te bénit et qui change ton nom de Abraham en Abraham. Lorsque Dieu se décide de bénir, de visiter son peuple, il vient aussi au travers de son prophète, comme Élie qui vient vers Élisée et lui lance son manteau. Mais Élisée comprend par là que c'est l'heure où Dieu a choisi afin de le bénir. Alors, nous avons dans le livre de Genèse le verset 17 à 10 où l'Éternel apparaît à Abraham et lui dit: sois intègre devant ma face, marche devant moi, tous ceux qui te béniront seront bénis par moi, et tout, je change ton nom en Abraham parce que je fais de toi père de multitude d'une nation et des rois sortiront de toi. Par rapport à ça, nous comprenons que la visitation de Dieu vient mettre un pas dans notre vie. La visitation de Dieu nous permet de connaître ce que Dieu attend de nous et ce que Dieu attend que nous puissions faire de notre vie, ou encore ce que Dieu veut faire avec nous ou au travers de nous. Et nous avons le deuxième point, c'est le changement. Lorsqu'on parle du changement, c'est l'effet que lorsque l'homme qui vivait une vie qui n'honorait pas Dieu, mais Dieu se décide de lui imposer un changement parce qu'il a décidé de le bénir. Nous sommes ici avec cette partie concernant le changement. Nous devons retenir que le changement peut être brusque lorsque Dieu veut bénir ou changer la vie de ses enfants ou de son serviteur pour attirer l'attention, pour pouvoir que la personne puisse reconnaître que maintenant c'est le signe d'un changement, qui est aussi l'effet que Élie puisse déclarer du haut de la montagne au peuple d'Israël que sinon à sa parole il n'y aura plus de pluie, et il n'y a pas eu de pluie pendant 3 ans et 6 mois. Et aussi lorsque nous lisons l'acte 9, nous avons Saul de Tarse qui deviendra Paul,
qui a rencontré sur le chemin de Damas le Christ, le Messie, et sa vie a été changée brusquement lui qui était un persécuteur des chrétiens est devenu à son tour lui-même croyant et chrétien. Parce que le changement est obligatoire dans notre marche chrétienne, mais aussi lorsque nous devons vivre les bénédictions qui sont attachées à notre vie d'enfant de Dieu. Nous avons le troisième point lorsque nous voulons vivre les signes distinctifs de la présence de la bénédiction plutôt de Dieu. Nous avons, pour la réalisation des promesses de Dieu dans nos vies, il faut aussi savoir que nous devons défier nos limites et craintes, mais aussi les camps de l'ennemi. C'est pas que lorsque tu es chrétien et que tu sais que dans ta famille tu es en train de vivre certaines tribulations, tu connais qu'il y a une tante, il y a un oncle, il y a un cousin et autres, que tu te mettes à avoir peur. Et dans le combat que nous exerçons tous les jours, est celui qui est certes spirituel, mais qui est aussi contre nous-mêmes, notre discipline. Vous savez, le combat spirituel, comme on le décrit, on dit que nous n'avons pas à lutter contre la chair ni contre le sang, mais nous avons à lutter contre les principautés, les esprits méchants et autres. Mais moi, j'aime aussi une logique qui est certes véridique et remarquable, c'est que dans le combat spirituel, les personnes auxquelles nous devons aussi combattre, c'est d'abord contre nous-mêmes. Pourquoi? Nous avons deux fois un manque de discipline, nous avons un manque de l'obéissance à l'Éternel. C'est ce qui fait que deux fois nous ratons et passons à côté des bénédictions que l'Éternel a pour nous. Et c'est notre mauvaise habitude nous permet aussi de fois de rater certaines bénédictions. Je prends le livre de Juges, le chapitre 6, parlons de Gédéon. L'ange de l'Éternel apparaît à Gédéon et il lui dit: vaillant héros, va avec la force que tu as, va délivrer Israël. Mais qu'est-ce qui se passe? Gédéon lui rappelle sa crainte, Gédéon lui rappelle ses limites, Gédéon lui rappelle ses peurs en lui disant: je suis pas fort, je suis le plus petit de ma famille est la plus petite tribu d'Israël. Tout ça, ce sont des limites qu'on s'impose. Tout ça, ce sont les craintes et les peurs que nous avons lorsque Dieu nous dit de faire une chose. Lorsque Dieu nous attend à aller de l'autre bord, nous avons tendance à donner à l'Éternel ou à dire à Dieu: non, je ne suis pas fort. La même chose, je ne peux pas faire ça. Pourquoi? Il faut dire à tel prophète, il faut dire à tel frère, il faut dire à telle soeur. Parce que nous-mêmes, nous ne nous connaissons pas et nous nous imposons certaines limites. Or, lorsque Dieu vient nous parler, il sait qu'il a déjà mis en nous tout ce qu'il faut afin de défier. C'est pour laquelle il est en train de dire. C'est comme ça, lorsque Gédéon est en train de dire, lorsque l'ange de l'Éternel apparaît à Gédéon, il lui dit clairement: vaillant héros, va avec la force que tu as. Donc lorsque Dieu nous visite, la première des choses qu'il fait, il déclare, c'est la chose qu'il a mis en nous, la chose que lui sait de nous, que nous-mêmes nous ne connaissons pas. Il y a dans la présence de Dieu de noms que Dieu peut te donner que toi-même tu ne connais pas. Il vient Gédéon, lui, depuis qu'il est né, il sait qu'il s'appelle Gédéon, point barre, il est fils de son père Joas, point barre. Mais lorsque l'ange de l'Éternel apparaît, il lui appelle vaillant héros. Il y a une différence qu'il faut savoir. Dans la présence de Dieu, comme je le disais, il nous faut ôter nos craintes, il faut ôter nos peurs afin de mieux combattre avec l'Éternel pour remporter la victoire. Et lorsque nous devons, comme je le disais, nous sommes en train de parler sur, il se fait entendre un bruit qui annonce la bénédiction, et que notre sous-thème c'est les signes distinctifs de la bénédiction. Nous avons le quatrième point qui est le lieu du combat. Il faudrait savoir une chose: lorsque nous devons combattre pour notre vie ou combattre pour l'Éternel, mais aussi avec l'Éternel, il faut nous rassurer de le faire dans la présence de Dieu. C'est comme ça que vous voyez Élie, lorsqu'il doit combattre les prophètes de Baal, il dit à Akab: va, rassemble tous les prophètes de Baal et rejoignez-moi pour le combat, pour le défi que nous devons
vers au mont Carmel. Pourquoi le mont Carmel? C'est le lieu de la présence de Dieu. Lorsque nous lisons tout l'Ancien Testament ou nous lisons la Bible dans l'Ancien Testament, on va remarquer une chose, c'est que la montagne était le lieu même où les hommes allaient à la rencontre de l'Éternel. La montagne, c'était le lieu où les hommes allaient sacrifier. Lorsque l'Éternel apparaît à Abraham, il dit: donne-moi ton fils que tu aimes, Isaac, en sacrifice. Abraham va vers la montagne afin de sacrifier son fils. Pourquoi? Parce qu'il sait que c'est au-dessus de la montagne qu'il va toujours à la rencontre de Dieu. Parce qu'il sait que c'est au-dessus de la montagne que Dieu lui répond favorablement. Alors, il y a encore une chose qu'il faudrait savoir, c'est que le 5e point nous parle de lorsque nous devons combattre le combat entre ceux qui nos ennemis et nous devons nous rassurer de notre vie d'intimité avec Dieu. Je martèle sur ce point-là. Nous devons nous rassurer de notre vie d'intimité avec Dieu. Et la première clé qui nous permettra toujours de remporter la victoire, car nous avons et nous servons un Dieu puissant. Vous savez, lorsque vous lisez 2 Colossiens, le verset 14, il est dit que le Christ nous fait part au cortège triomphal de sa victoire. En d'autres termes, le Christ nous permet de toujours combattre dans la victoire parce que nous sommes à lui, parce que nous sommes en intimité avec lui et au travers du Saint-Esprit qui nous aide à combattre spirituellement, qui nous guide et nous permet de combattre fortement et de réussir nos combats. Et nous avons le 6e point, c'est la bénédiction. La matérialisation, la bénédiction, la matérialisation de la bénédiction. Il est bien précisé dans ce verset que Élie qui a arrêté la pluie pendant 3 ans et demi pour ramener le peuple à l'Éternel, et lorsqu'il décide, lorsque l'Éternel décide dans sa souveraineté de bénir le peuple. Vous savez, deux fois, nous pouvons de par nous-mêmes déclarer des choses qui bloquent notre vie. Tu te réveilles un matin, pendant un mois, tu vois tout va mal et tu te dis il y a trop de ces genres de paroles, le diable peut passer et prendre et bloquer ta vie. Mais lorsque Dieu, dans sa souveraineté, décide de changer les choses, tu dois toujours, par ta propre bouche, déclarer le contraire de ce que tu avais déclaré afin que la matérialisation des choses que Dieu a prévues dans ta vie puisse s'accomplir. Alors, je disais une chose. Lorsque l'Éternel, dans sa souveraineté, décide, et dans son amour, de déchirer, d'ouvrir son ciel au-dessus d'Israël, il demande au prophète Élie de déclarer les paroles qu'il faut. Au-delà de déclarer, Élie est allé pour déclarer afin que la pluie revienne. Mais lorsque vous lisez le livre, le chapitre, vous vous rendez compte, au-delà de la déclaration, Élie a pris de position où il avait des genoux, son visage entre ses genoux. Et en Israël, à l'époque, lorsque les femmes devaient enfanter, c'était les positions que les femmes prenaient afin qu'elles puissent accoucher. Donc, Élie est entré, non, c'est au-delà d'avoir déclaré, il avait pris les actes prophétiques afin de matérialiser la parole de Dieu, qu'il avait mise dans son cœur afin de bénir son peuple. Nous sommes dans le livre de Jacques 5, 17 et 18. Il y a certaines personnes qu'on va dire non, il faut faire ce chose, ils diront non, vous voyez, c'est à l'époque d'Abraham, à l'époque d'Élie, c'était des personnes. Mais il y a une chose qu'on oublie, à l'époque d'Abraham et à l'époque d'Élie, le Saint-Esprit n'était pas permanent comme dans notre époque. Le Saint-Esprit ne venait pas vivre comme dans notre époque parce que le Saint-Esprit venait juste lorsqu'il y avait une mission et partait. C'est comme ça que David pouvait dire ne m'enlève pas ton esprit. Pourquoi? Parce que le Saint-Esprit venait pour un moment et partait. Alors nous sommes dans le livre de Jacques, 17, le verset 18, il est dit ceci.
Élie était de la même nature que nous. Il pria avec instance. Donc lorsqu'il parle de prier avec instance, ça veut dire prier avec persévérance pour qu'il n'ait plus point et ne tomba point de plus sur la terre durant 3 ans et 6 mois. Puis il pria de nouveau et le ciel donna la pluie et la terre produisit des fruits. En d'autres termes, ça veut dire que ça veut dire quoi? Que Élie avait, avec la persévérance, prié fortement afin que la bénédiction puisse se matérialiser. De la même manière, lorsqu'il avait aussi prié pour bloquer le ciel sur Israël, parce qu'Israël était dans l'apostasie, parce qu'Israël était dans la confusion totale, il avait rejeté l'Éternel. Il a prié avec persévérance. Nous, lorsqu'il faudrait prier, vous savez, dans la vie, lorsque nous devons voir les choses que nous avons déclarées de notre propre bouche, les choses que Dieu a dit de nous que nous ne voyons pas, mais nous voulons la voir se réaliser dans nos vies, il nous faut prier avec persévérance, il nous faut prier avec instance jusqu'à ce que, lorsqu'on parle d'Élie qui est en train de prier dans la position dont je vous ai dit, pour que la pluie puisse tomber sur Israël, on a dit qu'il a prié pendant plus de 7 fois. Et lorsqu'il envoie son serviteur pour la première fois, il dit il n'y a pas depuis 2e fois, il n'y a pas depuis 3e fois. C'est à la 7e fois que son serviteur vient lui dire je vois comme si un nuage qui a la forme pas plus grand que la main de l'homme. En d'autres termes, lorsque nous devons prier afin de matérialiser les promesses de Dieu dans nos vies, nous devons prier tellement avec insistance. Même lorsque nous ne voyons rien, nous prions, nous continuons de prier jusqu'à ce que nous allons voir un signe, ne fût-ce qu'un petit signe qui va annoncer que maintenant Dieu vient d'ouvrir son ciel au-dessus de nous. Maintenant Dieu s'est décidé de nous accorder ce qu'il a promis pour nous dans notre vie. Il nous faut prier, il nous faut arrêter avec ces non, il faut prier avec insistance. Les mêmes prières que tu as faites depuis 1900, que tu as faites depuis 2000, jusqu'à aujourd'hui, tu n'as pas encore reçu des ossements. Ma soeur, mon frère, prie, ne te lâche pas, prie. Prie jusqu'à exaucement, jusqu'à ce que Dieu va dire non. Ange Gabriel, hein? C'est qui là-bas? C'est Laetitia, c'est Ruth, c'est Vanessa, c'est Élie, c'est Léonard, c'est qui? Va lui donner ce dont il a besoin. Pourquoi? Nous devons prier jusqu'à ce que Dieu se décide de nous répondre. Mais ce que j'aime aussi avec le Christ, c'est que lorsque le Christ décide de nous bénir, qu'est-ce qu'il fait? Le Christ nous a donné dans le livre de Matthieu une clé que bien souvent nous n'utilisons pas. Et dans le livre de Matthieu, il est dit ceci. Je lis Matthieu 18, il est dit, je vous le dis en vérité, tout ce que vous lirez sur la terre sera lié dans le ciel, et tout ce que vous délirez sur terre sera délié dans le ciel. Et moi j'aime avec le livre de Matthieu, le chapitre 16, lorsque ça commence, le verset 19, c'est toujours le même texte, mais j'aimerais juste qu'on puisse comprendre le début. Il est dit ceci. Là, c'est le Christ qui parle à Pierre. Il est dit, je te donnerai les clés du royaume. En d'autres termes, le Christ nous a déjà donné par nos paroles, par notre langue, par notre bouche, les clés qui nous permettent de délier ce qui est au ciel et aussi de lier ce qui est au ciel. Et lorsqu'on parle du ciel, c'est pas seulement chez Dieu, même c'est que on fait allusion aussi au côté spirituel. Vous savez, le diable, lorsqu'il vient lier notre vie, il le fait spirituellement. C'est comme ça que nous subissons des blocages. Dieu nous a permis, Dieu nous a donné la capacité, la possibilité de naviguer dans le spirituel et de ramener dans le physique la chose que nous avons vue spirituellement dans notre esprit et de le matérialiser. Alors nous ne devons pas négliger cette parole qui dit et qui nous a donné les clés du royaume afin que lorsque nous délions et que nous lions, que ces choses puissent s'accomplir dans nos vies. Et nous avons aussi une autre chose, c'est que le dernier point pour
les signes distinctifs, c'est le point qui dit faire asseoir la bénédiction. Lorsque nous avons prié avec instance, lorsque nous avons vu un signe qui annonce que maintenant Dieu s'est décidé de nous bénir, maintenant Dieu est en train d'ouvrir son ciel au-dessus de nous, Dieu est en train de déchirer son ciel au-dessus de nous, il nous faut faire asseoir les règnes de l'Éternel. Et pour faire asseoir les règnes de l'Éternel, il nous faut renverser les autels des Baals, et comme Gédéon l'a fait, et même Élie. Lorsque vous lisez l'histoire d'Élie, lorsque il déclare, il dit, lorsque nous allons aller sur le mont Carmel, nous allons offrir à Dieu, chacun de son côté offrira à Dieu une offrande de sacrifice. Celui qui répondra par le feu, c'est celui-là qui est Dieu. Maintenant, lorsque les prophètes des Baals se sont décidés, ils ont prié tout. Parce qu'Élie les a laissés de commencer en premier. Ils ont commencé à prier un peu les Baals au point qu'à 12 h même, Élie s'est mis à se moquer de dire, peut-être qu'il dort, réveillez-le encore. Ils ont commencé à se faire des incisions pour que leur Dieu puisse répondre. C'était vraiment un combat de Dieu parce qu'ils avaient l'habitude de voir Baal aussi réagir. Ils ont fait ça jusque vers le soir, mais Baal n'a pas pu répondre. Mais on dit lorsque Élie s'est décidé comment on appelle ça? Élie s'est décidé de faire le sacrifice. On dit que c'est à l'heure de l'offrande du soir. Et à l'heure de l'offrande du soir, c'est à ce moment-là que lorsque Élie a commencé à faire sa prière en disant, Dieu, j'ai fait toutes ces choses afin que l'on sache que je l'ai fait par ta parole. C'était pas sa propre volonté, c'était parce que Dieu lui avait demandé de faire ces choses. C'est comme ça ce matin, je me suis réveillée avec une seule parole. Prier c'est bien, mais prier selon la volonté de Dieu c'est mieux. En d'autres termes, ça veut dire quoi? Que lorsque nous prions selon la volonté de Dieu, poussés par le Saint-Esprit, nous allons accomplir les promesses que Dieu a fait dans nos vies. Et nous allons voir la matérialisation de choses que Dieu a promis pour nous. Et alors, lorsque il s'est fait que Dieu a répondu par le feu, la première des choses que Élie a fait, c'est quoi? Il a tué tous les prophètes des Baals. Au-delà de tuer tous les prophètes des Baals, Élie a renversé tous les hauts lieux qui étaient dédiés à Baal. Élie a renversé les autels qui étaient dédiés à Baal. Toi, dans ta famille, tu sais que vous vivez sous il y a des autels sataniques établis depuis les anciens, nos ancêtres, établis depuis nos grands-parents, établis depuis nos parents, parce qu'ils ont ouvert des portes dans nos vies. Parce que nous-mêmes aussi, il peut nous arriver par notre marche d'avoir eu à ouvrir les portes dans nos vies. Vous savez, lorsqu'on parle de Jacob qui vient à la rencontre de son frère Ésaü, il était craintif. Pourquoi? Parce qu'il se disait que Ésaü, son frère, allait le tuer parce qu'il avait volé la bénédiction qui devait revenir à son frère. Oublions que sa mère avait déjà reçu la parole disant que il y a deux nations qui se battent dans son ventre et le plus grand sera assujetti au plus petit. Alors, avec cette crainte-là, il se disait non, mon frère allait me tuer, mon frère. Mais il oubliait que Dieu était avec lui. Ce que je veux nous dire, c'est quoi? Nous pouvons aussi, par nos actions, ouvrir au-delà des portes que nos ancêtres ont ouvertes, que nos grands-parents ont ouvertes dans nos vies, au-delà de nos propres portes que nous avons ouvertes dans nos vies, au-delà du fait, parce que vous savez, même dans les tribus dont nous sommes membres, il y a certaines tribus qui caractérisent un certain... comment je peux dire ça, certains tares ou certains liens, voilà les mots que je cherche, le vocabulaire que je cherchais, qui sont propres à eux. Je prends un exemple, moi-même je suis de l'Équateur. Tous ceux de l'Équateur facilement peuvent manifester le vol, l'impudicité, l'escroquerie, peuvent manifester une vie de célibat, peuvent manifester même de fois la stérilité. Lorsque
elle se marie, si elle n'était pas dans le Seigneur, dans le mariage, elle peut souffrir de la stérilité. Ou encore, lorsqu'elle est jeune, elle est la tête en l'air, elle a déchiré, elle met au monde dans des autres, ou elle se met en vecteur des autres. Ça, je parle de mon étude sans les insulter, mais c'est parce que j'ai eu à observer. Et si tu observes dans ta famille, tu peux voir, il y a d'autres personnes, les gens finissent les études à l'université, mais personne ne travaille. Des bons français tous à la maison. Ou encore, il y a certains qui ont du mal à passer le cap comment on appelle ça, des D6. Donc, pour avoir les examens d'état de leur famille, c'est tout un problème. Ou encore, il y a ceux-là qui ont du mal à finir leurs études. Ou encore, nous avons ceux-là qui, lorsqu'ils vont travailler après un moment, rien ne va. Ou ceux qui font de mariage et qui contractent un mariage, mais lorsqu'ils contractent un mariage, après quelque temps, son travail fini, il retourne à la maison familiale en train de demander. Pourquoi? Parce qu'il y a l'esprit de célibat qui est grand et fort, qui est en train de réclamer. Alors nous devons renverser ces choses. Le 2022 ici, on va prier, que ce soit même quand nous faisons nos moments d'exhortation, même que lorsque nous avons, et dans l'ensemble ce jeudi, nous allons prier comme des malades. Alors nous devons retenir, nous sommes nous-mêmes des acteurs actifs et passifs de notre bénédiction. Christ a accompli tout à la croix, certes, mais il nous a donné les clés afin que nous puissions dominer sur la terre. Lorsque Adam a péché dans le jardin d'Éden, c'est ce qui a fait que nous avons perdu notre autorité sur terre. Mais lorsque Christ est mort, il a déchiré le voile du temple. En déchirant le voile du temple, il nous a donné libre accès à la présence de Dieu, qui autrefois était la place de souverain sacrificateur. Mais aujourd'hui, il suffit que tu peux donner ta vie à Jésus aujourd'hui et maintenant. Mais tu pries et Dieu te répond. Autrefois, tu étais dans l'obligation de passer par le souverain sacrificateur. Mais Dieu a permis que tu puisses venir à lui. Parce que le plus grand souci de Dieu, c'est notre cœur et notre marche avec lui. Et le Saint-Esprit en nous permet d'attirer, nous permet de ramener à nous tout ce que nous avons perdu ou ce que Dieu a décidé de nous accorder. Vous savez, lorsque le Christ vient voir Simon-Pierre, lorsqu'il est en train de recruter ou de choisir ses disciples, lorsqu'il va en face de Pierre, il dit, Pierre, viens, je ferai de toi, tu ne seras plus pêcheur de poissons, mais je ferai de toi pêcheur d'hommes. Vous savez, des fois dans la vie, vous allez voir une personne qui devait être un homme politique élégant ou éloquent plutôt, c'est ce que j'allais dire, un homme politique fort et brillant, mais cette personne se retrouve à déranger en classe, à déranger quand il finit les études. Il est là toujours dans le lieu où il y a des regroupements, mais en temps normal, ce n'était pas sa place. Le diable a changé la situation que Dieu avait mis dans sa vie. Là où il devait être fort et puissant, le diable a juste changé. Pierre, en lieu et place d'être pêcheur d'hommes, il se retrouve à pêcher les poissons. Mais lorsque le Christ vient, lorsque le Christ meurt pour moi, la croix, il change la donne. La chose que le diable avait changé dans notre vie redevient. Laban qui était, Jacob qui veut dire voleur et usurpateur, devient Israël. Lorsque nous rencontrons Dieu, Dieu change les situations. Paul passe des persécuteurs à chrétiens et gagnants d'âme. Vous savez, Dieu est capable de faire ces choses, il suffit que nous puissions nous attacher à lui. Et nous avons encore une autre chose. Nous allons, en entrée de jeu déjà, je pense que nous avons déjà, avec ces signes distinctifs, dit plusieurs choses. Maintenant, nous allons prier. Nous allons prier parce que, à la lumière de tout ce que nous avons dit ici, vous savez, nous devons prier afin que les choses et les situations compliquées de nos vies changent. 2022, nous ne voulons pas vivre ce que nous avons vécu en 2021, ce que nous avons vécu en 2022, en 2020, ce que nous avons vécu en 2019 et dans les années antérieures. Non, nous devons changer la situation. Pas seulement pour nous, même aussi pour notre famille. Comme je l'avais dit au début, aujourd'hui, nous serons nous-mêmes les prophètes de nos vies.
nous serons des prophètes parce que nous allons déclarer avec précision et exactitude. En ce moment où je suis en train de parler pour te préparer déjà à la prière que nous allons voir, remarque qu'est-ce que les situations compliquées de ta famille, les situations compliquées de ta famille, observe, revois déjà dans ta famille qu'est-ce qui ne marche pas, qu'est-ce qui marche, qu'est-ce que tu veux voir comme changement. Que si les gens ne veulent pas évoluer, toi, tu vas prier. Vous savez, dans chaque famille, Dieu a permis qu'il y ait un ange. Dans chaque famille, Dieu a permis qu'il y ait une personne qui vienne pour changer la situation. C'est comme ça que le diable, déjà, lorsque nous sommes encore dans les seins de nos mères, vient pour déjà brouiller les pistes. Mais maintenant qu'on comprend ces choses, nous allons prier, nous allons déclarer. Nous allons avoir la première prière avec laquelle nous allons commencer. Ça sera au-delà d'une prière, ça sera une déclaration que nous allons faire. Nous allons prophétiser pour nos vies en déclarant sur nos vies afin d'attirer la matérialisation des promesses dans nos vies pour 2022. Nous prions au nom de Jésus, nous commençons. Seigneur Dieu Tout-Puissant, je te bénis, je te rends gloire parce que toi tu es le Dieu de grâce. Seigneur, qui est semblable à toi, toi qui appelles à l'existence des choses qui n'existent pas. Seigneur, nous voici, Père éternel, nous voici dans ta présence, Seigneur, toi qui as permis que nous puissions en cette année nouvelle comprendre tes attentes pour nous dans nos vies. Toi qui as permis, Seigneur, au travers de ces lives, au travers de ce thème, tu as permis afin que nous puissions comprendre ce que toi tu désires pour nous et ce que toi tu attends de nous. Père éternel, nous ne voulons pas cette année passer à côté de ce que toi tu as prévu pour nous depuis la nuit des temps. Père, nous prions, Père éternel, que tu puisses encore te rappeler. Souviens-toi de nous, Seigneur Jésus-Christ. Père éternel, toi qui as dit dans ta parole qu'aujourd'hui, pour une soeur, pour un frère, que tu es en train de briser le chômage. Père, nous voulons voir des vies professionnelles établies, stables. Nous voulons voir des vies professionnelles à un standing que toi seul es capable de donner. Toi seul es capable d'accorder, Seigneur Jésus-Christ. Toi qui as dit à un frère ou à une soeur que la maladie qui le dérange depuis tant d'années, toi qui es El Rapha, tu es le Dieu qui guérit, tu es en train d'apporter la guérison. Maintenant, je suis en train de déclarer la guérison parce que tu nous as dit que tu nous as donné les clés du royaume afin de changer toutes les situations. Toi qui es le Dieu qui est merveilleux, Seigneur Jésus-Christ, je prie, Père éternel. Toi qui es le Dieu qui a dit à un frère, toi qui es le Dieu qui a dit à une sœur que tu es en train de lui accorder un voyage, Père éternel. C'est vrai qu'il y a ceux qui sont comme Isaac, que toi tu les bénis seulement sur la terre où ils sont nés et où ils ont grandi. Mais tu as aussi des personnes comme Abraham, des personnes comme Jacob, où tu leur demandes d'aller sous d'autres cieux afin que tu puisses donner une bénédiction. Père éternel, je te prie que tu puisses ouvrir le ciel au-dessus de ces personnes qui ont leur visa dans les ambassades, au-dessus de ces personnes qui sont en train de faire des projets de voyage afin d'aller dans les pays, afin qu'ils puissent être les Joseph de leur famille. Père, je te prie de lever ta main et de leur accorder cela en 2022. Père, toi, tu es le Dieu qui nous permet de, même lorsqu'il y a hostilité, de nous permettre de rayonner, Seigneur, parce que tu nous as permis d'être la lumière du monde. On reconnaît la lumière que là où il y a l'obscurité, alors là où tout va mal, là où tout est bloqué, Père, je prie que tu apportes ta lumière. Je prie que tu débloques parce que toi, tu es le Dieu qui nous a accordé les clés ici sur terre. Père éternel, je prie pour ces frères, je prie pour ces sœurs à qui les études sont devenues compliquées financièrement parce elle est orpheline ou il est orphelin, ou encore parce qu'il a des complications à l'université à cause d'un assistant, à cause d'un professeur, à cause d'un étudiant qui est allé raconter des faussetés sur sa vie. Père, je prie que tu puisses bénir et changer la situation de ces personnes, Père éternel. Toi, tu es le Père des orphelins, toi, tu es le mari de veuves. Et je prie que tu puisses accorder aux parents qui sont veuves de pouvoir payer les frais de leurs enfants malgré les moindres possibilités qu'ils ont en main. Je prie, Père éternel, que tu puisses aussi
Changer, Seigneur, le cœur de tous ceux qui veulent en mal, Seigneur. Tu as dit que toi, tu es celui qui tient les cœurs de roi entre tes mains et que tu peux le faire bouger, vaciller selon ton bon vouloir. Père, je prie que tous ceux qui veulent du mal à tes enfants, qui puissent te trouver sur leur chemin. Père éternel, je prie, Père, pour tous ceux qui n'ont pas de quoi manger, de quoi se vêtir. Il est dit que si toi-même tu sais habiller un animal, si toi-même tu sais habiller les herbes, comme il est dit dans le livre de Matthieu, aucune floraison ne s'est habillée mieux que... non, la phrase c'est plutôt que tu habilles mieux les herbes des champs que la manière que Salomon s'est habillé sur ces terres. Père, je te prie que tu puisses les accorder ces choses, qu'ils puissent manger à leur faim. Il est dit dans ta parole que les oiseaux et les animaux qui sont dans les forêts et autres n'ont pas la possibilité de garnir ou d'épargner, mais toi tu es celui qui leur nourrit chaque jour. Je prie que tu puisses leur donner le pain en abondance, parce que pendant la nuit même, lorsque nous sommes sur notre lit couché, toi déjà tu prévois la bénédiction qui doit couler de notre vie au courant de la journée. Je prie que tu puisses accorder cela aux personnes qui sont en train de manquer. 2022 est une année qui débute déjà avec beaucoup de difficultés. Lorsque nous sommes dans les réseaux sociaux, nous voyons des annonces, des morts, et la plupart des personnes qui se décèdent, ce sont des jeunes. Pères éternels, nous voulons vivre et rassasier de jours afin que nous puissions accorder la bénédiction que toi tu nous donneras à nos familles, mais aussi à nos parents, qu'ils puissent goûter de la bénédiction que toi tu es en train de nous accorder sur cette terre. Je prie et je déclare pour ce frère et pour cette soeur à qui tu as promis un mariage pour cette année. Père, concrétise cela, même si les personnes ne sont pas encore en couple, même si ces personnes n'ont pas encore un prétendant ni une prétendante. Père, je prie maintenant que de la même manière que lorsque nous lisons la Bible dans l'Ancien Testament, c'est à la rencontre, lorsque les femmes allaient au puiser de l'eau, qu'elles pouvaient rencontrer l'homme de leur vie, qu'elles pouvaient rencontrer la personne qui pouvait le mettre en contact avec la personne qui sera l'homme de leur vie. Je prie, Père éternel, que tu puisses faire de même, qu'elles les rencontrent durant cette année au travers du chemin vers les études, au travers du chemin vers le travail, au travers du chemin envoyé par un parent, un frère, un soeur. Tout cela puisse concrétiser les promesses que tu as promis dans la vie d'un frère ou dans la vie d'une sœur. Père, je te prie que tu puisses, au-delà, Seigneur Jésus-Christ, de nos faiblesses, au-delà, Seigneur Jésus-Christ, de nos incapacités, que tu puisses nous accorder ce que toi tu veux pour nous. Seigneur Jésus-Christ, je prie aussi, nous allons faire la deuxième prière. Nous allons prier comme Jacob, luttons avec Dieu. Mais moi, j'aimerais expliquer cela d'une autre manière. Vous savez, lorsque Jacob se rencontre l'ange de l'Éternel et qu'il y a une lutte entre l'ange de l'Éternel et lui, c'était au moment où Jacob venait à la rencontre d'Isaü et il craignait que son frère puisse le tuer parce qu'il avait volé sa bénédiction. Mais lorsque Jacob est en train de lutter avec l'ange de l'Éternel, la personne en temps normal avec qui Jacob est en train de lutter, c'était avec lui-même. Nous devons lutter contre nos mauvaises habitudes, nous devons lutter contre les choses qui nous éloignent de Dieu. Nous devons lutter contre les choses qui marquent des limites dans nos vies, les choses qui nous permettent de rester craintifs. Non, Dieu, il est dit dans sa parole, il nous a donné un esprit qui bannit la peur. Un esprit qui nous amène à être des combattants et des combattantes pour lui. Nous allons prier et demander à Dieu d'échanger les situations, les portes que nous-mêmes nous avons ouvertes, nous le fermons aussi longtemps que ce n'était pas selon la volonté de Dieu. Les choses qui nous ont éloignés de Dieu durant les temps par rapport à des amitiés ou encore des entourages, des lieux ou encore des paroles qui nous ont permis de ne pas aller
voir la bénédiction dans nos vies, nous allons prier pour que ce chose cesse. Nous prions, Seigneur Dieu Tout-Puissant, nous prions, Père éternel, que tu puisses nous permettre, Seigneur Jésus-Christ, de bannir la peur dans nos vies, de bannir, Seigneur Jésus-Christ, la crainte, de bannir, Seigneur Jésus-Christ, les choses qui ne glorifient pas ton nom dans nos vies, les choses qui éloignent ta volonté dans nos vies, les injures faciles, Seigneur, la mauvaise parole, Seigneur, nous le bannissons, Seigneur Jésus-Christ, la haine, nous le bannissons dans nos familles, nous bannissons la haine, nous bannissons l'esprit de compétitivité, l'esprit qui nous met en guerre entre cousins, entre tantes, entre frères et sœurs, nous bannissons cela, nous ne voulons plus vivre ça dans nos familles, nous voulons vivre une vie d'amour et une intimité avec toi, Seigneur. Aussi, l'image que tu accordes de l'Église, c'est l'image de Christ qui est l'époux et l'Église qui est la femme, mais aussi nous les fidèles qui sommes les enfants. Nous prions, Père éternel, que les choses que toi tu dois nous accorder ne puissent pas nous éloigner de Dieu, Seigneur. Nous bannissons les mauvais entourages qui nous amènent toujours à pécher contre toi. Nous bannissons, Seigneur Jésus-Christ, les lieux qui nous éloignent de toi, les lieux qui nous amènent à toujours pécher. Moi, j'ai été à l'université, certes, comme tout le monde. Des fois, vous êtes là des projets. Non, on va aller en boîte. Après les cours, on va aller dans un restaurant manger parce qu'il y a tel qui nous a invités et tout. Des choses qui ne glorifient pas le nom de Christ. Il y a certes deux fois des choses que nous faisons juste pour nous divertir, mais nous voulons faire des choses selon la volonté de Dieu et non pour pécher contre notre Seigneur. Nous allons prier encore. Nous allons demander à Dieu qu'il nous permette plutôt de bannir toutes les choses qui est le caractéristique de notre tribu. Comme je l'ai expliqué avec les Bangala, j'ai dit il y a un esprit d'impudicité, d'alcoolisme et autres. Nous allons même prier contre les esprits au-delà des tribus, mais des esprits de communes, des esprits même des quartiers. Vous savez, il y a certains quartiers, les gens n'évoluent pas. Bango bazaka ba receveur, bango bazaka ba chauffeur, bango bazaka ba pompiste, bango bazaka ba changeur, bango bazaka ba toi cabine. C'est là leur fortune, leur soi-disant bénédiction. C'est aussi bien, mais nous voulons voir des personnes épanouies qui croient en Dieu et qui voient une bénédiction. Tu peux être pompiste Kadhafi, mais tu es responsable d'une station. Tu peux être changeur, mais tu as vraiment une maison d'échange. Tu changes au-delà des dollars, les euros et tous les autres billets. Tu peux être une personne qui a commencé comme chauffeur, mais qui est aujourd'hui responsable de plusieurs bus qui donnent aux autres pour aller travailler. Tu peux être celui qui a travaillé comme un receveur chez une personne, mais aujourd'hui tu te retrouves aussi à travailler pour ton propre sort. Ou encore il y a certains quartiers où les gens, c'est toujours il a dit, il a fait batongi kuna balamba kinini bango kuna bala ki so biso koto to liete. Oh frère Patrice abetake pas na bango d'autres temps pour dire qu'ils n'ont pas mangé. Non, nous ne voulons pas de ces choses là. Nous allons prier pour bannir, parce qu'il y a certaines personnes, il y a certains chefs de quartier qui ont déjà comment dirais-je, sacrifié le quartier. D'autres bourgmestres qui ont déjà sacrifié les communes. Nous allons prier que la lumière de Dieu luise dans nos communes, que la lumière de Dieu puisse prendre la place qu'il faut, qu'il puisse bannir tous ces esprits qui sont mauvais, ou même des musiciens ont fait des sacrifices pour tuer une génération dans des communes. Nous prions au nom de Jésus. Seigneur Dieu Tout-Puissant, je te prie, Père éternel, que tu bannis toutes les personnes qui ont amené un vent mauvais dans les quartiers, dans nos communes. Seigneur, nous prions, Père éternel, que tu puisses, même dans nos avenues, que tu puisses, Seigneur Jésus-Christ, nous aider à voir les choses changer, que ta lumière luise, que ta lumière puisse se manifester. Seigneur, nous prions que ta lumière puisse se manifester. Nous voulons voir des quartiers
impactés de l'évangélisation, impactés, Seigneur, de ton esprit. Nous ne voulons plus voir les mêmes choses. Nous déclarons ces choses au nom puissant de Jésus pour 2022. Nous voulons voir un changement. Nous voulons voir un shift dans le bon. Nous ne voulons pas vivre le même chose. Les esprits de Kulunala, sous tout ça, de vol, nous bannissons cela au nom puissant et glorieux de Jésus-Christ. Et pour finir, nous allons prier. Vous savez, pour toutes ces choses, pour la matérialisation de la vie de Christ dans nos vies, des promesses de Dieu dans nos vies, pour la bénédiction de vie de Dieu dans nos vies, il nous faut prier pour notre intimité avec le Seigneur. Nous allons prier. Nous prions, Père éternel, que nous ne voulons plus, Père, que nous vivons dans une vie de stagnation, dans une vie de régression. Tantôt aujourd'hui, nous sommes bouillants, nous sommes chauds dans la prière. Nous pouvons prier à minuit, à 3 heures, à 4 heures, à 5 heures, à 12 heures, dans toutes ces heures, à 18 heures, à minuit, ces heures où les esprits sont en mouvement, où nous pouvons capter une sensibilité spirituelle dans nos vies. Mais à un moment, c'est comme s'il y a un démon qui vient et nous régressons, nous arrêtons tout comme non, nous ne voulons plus de ces choses. Père, nous prions que tu puisses ranimer la flamme de prière dans nos vies. Rallume la flamme de prière dans nos vies, Seigneur. Nous voulons voir que tu puisses rallumer la flamme de prière dans nos vies, Seigneur. Nous bannissons les stagnations, nous bannissons la régression, nous bannissons, Seigneur Jésus-Christ, les choses qui ne glorifient pas le nom de Christ dans nos vies, Seigneur. Nous nous attendons à toi. Nous nous attendons à toi pour cette année 2022. Nous voulons vivre ta bénédiction au nom glorieux de ton Fils Jésus-Christ. Nous arrêtons aujourd'hui là. Le jeudi, nous allons avoir Yano dans le Sam, qui est notre moment spécial, qui est d'intercession, où nous prions, où nous attendons que l'Éternel puisse répondre. Il y a des anges comme à Bethel qui descendent avec nos réponses et remontent avec nos requêtes afin de manifester la gloire de Christ dans nos vies. Père éternel, j'ai eu un autre communiqué, et le communiqué dont il s'agit est celui-ci. Nous sommes le ministère Les œuvres de la foi, pour ceux qui ne connaissent pas, et dans notre ministère, nous avons une sous-branche qui est au cœur de l'adoration, qui est un ministère d'adoration de chant. Nous avons déjà depuis 2020 dans notre sein un album contenant 4 titres. Le nom de l'album c'est Amour divin. Nous avons déjà, si vous frappez au cœur de l'adoration sur Facebook ou même sur YouTube, vous allez voir, c'est au cœur de l'adoration, Bar Heart of Worship. Donc c'est toujours au cœur de l'adoration en anglais. Et nous avons déjà un clip qui est Amour divin. Dans l'album, nous avons 4 titres, comme je le disais: Amour divin, Esprit révélateur, Ivre et puis Vie à moi. Déjà, au début du mois de février, nous allons faire 2 clips qui est Esprit révélateur et puis Vie en moi. Donc nous vous demanderons peut-être de faire un tour sur notre page YouTube au cœur de l'adoration et Facebook pour voir déjà ce qui en est. Mais sur toutes les plateformes de téléchargement, l'album est déjà disponible depuis 2020. Vous pouvez même télécharger. Et sur ce, nous nous retrouvons le jeudi avec Yadona Losamo. Jusqu'à là, que Dieu nous bénisse.